Ritsuandza eka msamuhantsi watukufu kao ndo waridjiliya, ridjo handise mahafali. Nasi ridjo hutadjia le fidjo lipvunguze hau litsike hata. Kwezi watukufu pvadja hamdru ikao, ilazimu haina mdru ikao ngapvo hari ya rohe, ngaritsuandza randise mahafali, nasi karina udjua handise mahafali, ati mdru akanywa ikao nganyi pvo hari msamroha. Ngarimhutadjiao ni kwezi watukufu, ha uharakifu wa dakika ndzima, hau nusu dakika, mrohe pvo hari, ili ridjo handisa ye mahafali. Watukufu, ye trésor public, yontsi pia, ngiyo hunu shiwandzani wahisa wali, ya hunu shiwandzani ya makapitani wayo. فقلت ربي وآي. Ngarihutadjiao wandru walo pvo hari, warohe pvo hari, ridjo handisa mahafali kwezi. ربي رجائي أن تحقق للرجاء. Apvaha, ino bwana harusi, nde mnitaabishao. Haini sambia utimizi ze hazi zanyu, nasi ngaridjo handisa mahafali. ألم تسمع بفضلك يا أنادي دعاء من ضعيف بابتداء. Nyi wandru ikao ngamtiao mafuleri na mfanye maupesi, ba mlizi na manyaku, nasi ridjo handza randise shughuli kabla, haukaya ngapvo mvua, na ngapvo wandru ikao wala hule. Ridjo handza wandru ikao walo pvo hari, wapvunguze le fidjo ridjo handisa ye mahafali. Nyi wandru wahe mafuleri na mfanye mba uharakifu, ba ridjo handza randise mahafali. Ewa, ngamdjo pare mdru ikao ndo wendese ye barnamaji, yadje yendese ye barnamaji inu. Sha ngaridjo nikwa ye fatiha randzi, nde ripare fundi watru Mbaba Twahiri rinike fatiha. Amin. Amin. Karibu, bwana Taki Sofwani, djondese barnamaji. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الزوجين الذكر والأنثى وخلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. فالزواج سنة من سنة الأنبياء والمرسلين. قال تعالى: ولقد أرسلنا رسلا من قبلكم وجعلنا لهم أزواجا وذرية. وقال الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم: النكاح من سنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. به تحفظ الأنساب والأحساب، وبه تصان الأعراض والحرمات، وبه تتوثق الصلات بين الأفراد والأسر والمجتمعات. سماحة القاضي في منطقة بيما، أصحاب المعالي والسيادة، علماؤنا الأجلاء، أعيان المدن والقرى، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا اليوم المبارك تسر أهالي بندماجي لإعلان زواج أبنائكم السيد العروس أبو بكر مزمحاي من قبيلة نجوازيما مع السيدة فاطمة بنت إدريس من قبيلة نيامواجا. بارك الله لكما وجمع بينكما على الخير. فمرحبا بحضوركم، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. أيها الحفل الكريم، برنامجنا كالتالي. أولا، ngaridjo dunga Qur'an al-Karim, pvwadzima na lieutenant Said Ali Sagaf, فليتفضل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم. قالوا يا أبانا ما نبغي هذه بضاعتنا، هذه بضاعتنا ردت إلينا. ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير. ذلك كيل يسير. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين. هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر حاسد إذا حسد. آمنت بالله، صدق الله العظيم. الفاتحة. اللهم اجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. ثانيا، نرجو كلمة الوعظ والإرشاد مع فضيلة الأستاذ ابن اليمين، فليتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. حضرات السادة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي أنار لنا الطريق المستقيم وأوحى إلينا المنهج القويم. والصلاة والسلام على حبيبنا وشفيعنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waislamu watukufu, ikao ngadjihundrao harumwa eshiwandza shitukufu shinu, ho munasaba wahe ndola yahe mwana hanyu, mwananyasi mtukufu Abubakari Mze. Yo haki harumwa mitrendwa ya manda linu, ikao litsanganya ze wadjini tukufu zahe Waislamu, harumwa munasaba hama nda unu, ndrongoo mbili zo uparihanihana wakati unu. Ndo hale mandza riombe Mwenyezi Mungu yamwafikishe harumwa msafara hama nda unu. Yarudi yamrwaliye mavuna mema, yadjo uka twamaa ya dunia na akhera. Yo mongoni mwa ze niya pvoko zo utrilwa harumwa mkontsi hama nda unu. Thani shay, yo haki rimusiye msafara hama nda unu, ikao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nde yaupanga msafara wa ndola. Yaihantsi mishindzi ikao ndo ndola, Muislamu ikao heza hundre daraja hahe ya utamani yalole, yaidunge ha faida nne. Ikao ze faida izo, izo ndizo ikao e mwananyasi woyi hazishiya. Harenge azma ya undjia harumwa ye sunnati Rasulillahi swallallahu alaihi wasallam, ili yabahatishe ze faida izo. Ye handani, haishima ulama wamba uka yo pekiri uhundrane na mwana wa halali, na wadjuhu wa halali, illa sharti ile harumwa ndzia ya ndola kisharia ya Mtrume swallallahu alaihi wasallam. Yapvo wamba halalishao ye mwana, udjoka hudja yarenge ye babele haho maundu yaunganye hata ye ila kwiza. Haishia nukta ya pvili yaheze hadafi za ndola, na nukta ya hasabu ya ndola, ndo nafsi ya mwanadamu, ne ziungo za mwanadamu zihundranao no umakinifu, no utulivu wa uhayati wa duniani. Ye nde maana ikao, baada ya hundre fikira iyo, zimtie sharafu ni raghba. Kadhalika ni nukta ya raru, nukta ya ni haishi ya ukaya e sharia sha Mtrume swallallahu alaihi wasallam shonesa ukaya yeka kamiliha mwana mwanadamu dhwamana wahahe, raha idjaka ha dola. Dola, ndo mshindzi wa mwando. Wonesa we namna ya ufikiri ye société yaho mwanadamu yo dahoni. Hauka ini sawa dola. Mzidjuwao ndo hakura hanasi. Kayani wakati uwo, eka udola hata le kuso ya basese la wadu wa sisi lera za uredjei. Eka ndo udo udangaliane shibakiyo. Eka ndo utumwa wado djisho uye hao udje umilia kwa zindzi zao. Ani yo hutia fikira zindji za utwaliye namna udjoka handza udhwamini ye jukumu yahe dola yahaho. Yo nde mana ikao, wandru wa ilmu mujtamaa wahantsi ukaya, yeka kiri ubalighi dhwamana raha mndru yedjaka handjiya harumwa mva wa dola, hata rimwone ze biswara zahe, ne ze subira zahahe, ne mitihani ya kuhanda na harumwa dola, ehe ndiyo yadjo hidhwamini. Ye hasibabu ya dola, e nukta yani ngarambiao ukaya, uwo ndo wakati uhundrawe mndru wa kweli wa usiha ze siri zahaho bo mwanadamu, reka nde zahe zungo zahaho, reka nde zahe roho yahaho. Awo parse mndru wa secret wahaho. Nde mana ika Mwenyezi Mungu harambiao ukaya هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. Ye mbangu wo yusitiriyo dola. Na dola, wani lasa wakani ngapvo janibu mbili, ya kinaume na ya kinashe. Ayuha al-ikhwa. Yo nde darsa ya mwananyasi ya ishiya ne mafukaha, hukaina raghba ya hwandza ilmu. Pvanu bwana harusi woyi, he tengo lahahe, he tengo la kiilmu. Ye huishiliya na ye huamini. Tsena uyaishiya ze fikira zinu, harudi haishiya hadithi ya Mtrume swallallahu alayhi wasallam amba ukaya, e duniya inu yontsi piya, yo na masterehi mendji. Reka ndi yahe milo, ne milo. Reka ndi yahe mavazi, ne masterehi kadha. Reka ndi yahe ze ezi, mwanadamu yakukuri hahizo. Reka ndi yahe namna yontsi piya. Sha ye matamanio yontsi piya. Ye ghaya yahe matamani ka mwanadamu yatamani yake harumwa yo hunu duniani, المرأة الصالحة. Ndeka uhundrana na mndru mdzadze, mndra Mungu, ikao, eka ni hukantsi ndawe naye, we utuliliye roho yahaho. We umakinishihe umo wahaho. Esa waroha, we kukana tarwa muo. Neka ngoredjeyi, we udjo ukani ngodjo hosiwa mbali, ngodjo zizimwani ni djo tuwa libala ngodjo zidja. Wakati Mtrume swallallahu alayhi wasallam yakaudoza Sayyidina Ali ibn Abi Talib wa Fatima binti Rasulillahi swallallahu alayhi wasallam. Ila kuma ufanye kari hondo bo mwangoni kari mtiyao dahoni. Mtrume hahimi bo mwangoni hamba ukaya, ya Fatima, ya Ali ibn Abi Talib. Fatima, rangu dapvaha inu, edhwamana yo ndani hunu piya ngiyo pvo ujukumu dju haho. Yahe shidjo hatswa mahala mitsulo hasho. Yahe shidjo ukani ngashindjiya ho ndani. Yahe kani ni huji. Ye nidhwamu yo ndani piya yo yahaho bo Fatima binti Rasulillah. Yo nde shindru watsi yaka ushitowa Mtrume swallallahu alayhi wasallam. أما أنت يا علي, wewe heni mdjo dapvo ndze udjahu wewe udjo mbaliye. Nami sho udjo wa wawe ni mshibali djani. Basi ni mdjo mbala undja hunu, weka na mdao. Mwangaliye ni ze tausiya, ndo wakati ni kamwe ze tausiya. Na sisi mwishe ya kusoma ze aya pvanu. Hatoleka mfano waho wandru wakaili wa hezi nabii, hako ndo mfano mwema wasi udunga. Sha ni wala hale hadithi inu. Nkela zima mbili na hadithi tsena ikao ya mfupvi haku, tsidjo kutaabisha. Ngapvo bwana harusi wa mwana usiku, yakana mdrumshe harumwa mdji wa Makkah al-Mukarrama, Qiblatul Muslimin. Hadjo hapvo tasi, hasubishe mzade bale, shele wadje, siku ya leo zida zale, ungadjo kufanya. Ula mdru mzade bakani, siku ya leo yuka badja shele wa hata, bahiri wakaza mhanyetu. Ile kidhwamana lazima adjuwe, ngadjo kahenda hata wakati bibi le djinga djo rudandala. Mdzadze hamba mboka kapvatsi mbapvo ya shida. Bwana harusi haroha, hende zahe ha msirini wa Makkah al-Mukarrama, ha Masjid al-Haram. Hende hatufu al-Kaaba. Basi alipvo hatufu pvanu ya omba ze dua zahe pvala. Hende upvanga yo henda harumwa baha hambala, datu wa parisa ni ifuhusi sha mkoba. Hadjusa ula mkoba esa ila hubuwa. Epvo ya ubuwa pvala hahundru hindri, hahundru ngwona 1000 dinari. Ngwona dinari 1000. Basi alipvo ya urenga pvala, hamba, ah, leo hatsondrwa ya waye, kadja ruma Mungu. Ame mimi natsushela na mbahiru, sami nadja pvahana omba na tsotsi maongo deni, pvanu zene kuza kuzikiri. Hapva ola mkoba harambia djo dahoni. Hadja hambia ola madamu kani tsende tsifanya hali kadha, tsami Mnyezi Mungu atsonika, amba iya no uyondo daho. Narishiye, e mar'atun saliha. Narishiye za hikima za ukani humru la mdrumshe wa akili wa ura Mnyezi Mungu. E hamba mkaidi. Hamba e mapesa ndo ya dada. Hamba ya ntia wallahu msirni. Masjid al-Haram. Hamba ayi. Mapesa wayarondowa ho msirini. Tsena ndo msirini al-Haram, qiblatul muslimina. Yaonga kumdu ya dada. Rengena pesa yo pesa haraka, haraka tsena to handa ni Mungu. Uredjewe ndele watsahe mwenyiyo. Bahe ni taabu rilo nayo pvanu, kamna usubuti ridhile mapesa yayo. Yetsi ne riziki hatru, kali ya hatru ya haramu. E bwana ula harambiyo, haredjeyi ula msirini. Basi we andjiya ho msirini hatsoshali, pvaleya, pvaleya li kesi fihi 1000 dinar. Pvale, wele wa bukahili. Tsitabani mapesa, tsitabani na mkoba, na yenge na 1000 dinar. Eni ya mrondona pesa ndiriki. Lahola bwana ula harambiya hadja wala djahamoni sakani. O mkoba unu ndo wahangu, hamba unu mkoba hangu. E hamba utali wani ngwona dinari 10. Hamba ka ezi ndo wanu dinari 9. Bamba, 90, 900 hapa, 900. Hapuza mtuba. Dala dala hikma ho kama wa hili bana. Bana kwanza tuka ekwe ni wa ile mimi mapesa yangu. Shabala kasa za mbuhe. E hamba ukali akastazi. Uni, ewe fanya ndo bêtise ne mapesa ya hangu. Hamba ukali la. Sika haza, hakikishe, ika kweli ni mapesa. Hatona mkoba kunikola mwenyiyo. Rahaola haurenge. Hamwambia ukahi, yanu mapesa nanikiwa ne patron wahangu, ndjitowe swadaka. Sha hana mba nifanye mtihani, nitsahe mndru mwaminifu, nimnike mapesa yayo, baada swadaka yahahe Mnyezi Mungu adjo hikubali. Kama wanya hini Mungu tsakuze wananya. E patron hatowe zaka. Hamnika 10,000 dinari. Bahari bala hadja hamba baka ila technique yanikiwa ne patron hahe. Mahadja renge ze kume zila hatowa. Ili yadauze ando le mndru mwaminifu djo na le anu djo ndo mapesa anu ya redjeze. Wone basi muni mnikeze 10,000 dinari zinu. Na wangaliye ura Mnyezi Mungu. Na wangaliye ne imani ya mwanadamu, edja kantsi harumwa tala yinu, kantsi harumwa eze amal de mana, Rasuli hamba ka ad-dinul muamala. E dini ne pratique, sha tsi de ze djaka, ukaze kaseti ngazirongowao. Ngapvo kangwa ambao, shani ze maneno katsuwafikiana ne zitrendwa. Basi ngesinga manyao wanu. Nedjo tsi de heli Mtrume swallallahu alaihi wasallam. Na mwishiyani wandru waili. Ese laola hama meukai. Pvanu, e patron hangu, hanika 10,000 zihwi kume za dinari, hanamba ndje nifanye le dauzo linu, heni mndru djo mparisa, hafanya uaminifu, nimnike mapesa yayo pia. E bwana, ula hanikwa lile puli la mapesa lesa ila hamba ukalirenge, ba wewe wende mndru abahatishe, puli yini. Harenge se ila hende ngaranda mzade hama be hadisa, la Allahu Akbar. Kweli ni Mwenyezi Mungu yani, wanu mzade ya salbi ya bwana harusi. Basani yani ya wane mfikiri kani bwana harusi pvanu hangu bahati. Hangu bahati hakani hini. Hasoma ze darsa zinu, haishiya za hikma, pvanu leo yinu, pvanu weyi mbaba wa wana wararu, ikao wani halola, sha haka handza afanye le dauzo linu e laboratoire yahahe, hazungula hende harumwa mdji wa Mvuni ya Bambao, haukani haka handza yatsahe yaone kani ebe engrais yahe ya ilmu yehundra inu ngedjo fayi. Pvanu yenge na mdrumshe. Yele mana mwone Mvuni kamili ndo pvanu. Na uko pvanu pvanu wadja mashemedji, wadja wandazi. Wadje waone wana mwana hawo. Hauka hindri. Esa yadja hula mdjini, yandjiya harumwa le daho kuu la asili mongoni mwe malaho yahe asili yaho mdji wa Mvuni. Mnyezi Mungu hamnika, hamnusukia wana wararu. Pvala, haishiya harumwa ze darasa zikoendelea hula, haishiya ni mdzima mufasiri hamba ukaya, "وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا." Nazo utekeleze ze ahadi wazirenga, ba mongoni mwa ze ahadi wazirenga, yo amana wodjo kahuzisiwayo. Hadja hambiye mdzadze hahe ukani, e udja pvanu ngamina ahadi naifunga, na matshi. Ebe ahadi yo ngamdjo idjibu yo dje? Eba hama mdzadze hahe haukani na hau mdzadze ya bila shioni, ya twali ya hama mauka hindri. Mi tsishiya pvahe ngapvo mdzima hamba ukaya, "إذا قلت في شيء نعم فأتمه، فإن نعم دين على الحر واجب، وإلا فقل لا تسترح وترح بها، لئلا يقول الناس إنك كاذب." Ishiani swali wala mdzadze ya mlola hula mdjini Mvuni, manidatul ilmi, yaka umwesheleza ukaya pvangu tsisha na fundi wangu, haheza beiti tsuho, ikao haka hamba ukaya, "إذا قلت في شيء نعم", eka hukubali mfanye mkataba hamba ukaya d'accord. Basi ali, "فإن نعم دين على الحر واجب." Dene, inu tsi kedjalo katsamwa mali, hata mdru afanya ahadi, yo dene. Basi, eka dene yani huifanya, eka kuna ushinda uitekeleze, "فقل لا تسترح وترح بها." Enda ndo wanu wao eka kuna ushinda. "لئلا يقول الناس إنك كاذب", wakati wa kale djelo dali na ndawo. Bahara bwana harusi na dema imru talib al-ilm makala. Tsisa tsira ngele 18. La mwezi wa Desemba Mungu mdjana natekeleze ahadi iyo. Mwangalie hikma ya ukali wa mdru yazungulia, ngutsaho ilmu, ngutsaho unanya, ngutsaho ujamaa, ngutsaho nduhuzo, ngutsanganyo hotsi pia. Pvahe habahatisha, hahundra hidaya iyo. Yende sharhi ni sababu, yende sababu nuzul. Iyo ni maana nandzora mbe ukahiki. Eka rono, o Islamu watsange hama hama nda pvanu, zinu ahadi. Sha pvo ngarandzora mbe ukahiki. Wenyi urongoa wamba ukaya, eka ngauna mndru wa kweli, wo kapvana haja udorenga udoleya. Au kapvana udowa, ula mndru ula mtsumba, na wende na mndru mshe, pvaha wonese mndru mshe hahe, apvo ngapvo zazile utumavu, zilo ukurahani zo. Etsi le mzwade wa iya djadja, ula pvanu Fatima binti Idrisi, amba ukani, nitsirenge ahadi uka sharteni ni pvahani mze Abubakari ya mredjeyi. Nalenge hata nalole hata sharti, ndo pvanu lukazo iyenda. Hadjo djahura tsiku isha uka halola, yadjo halule mndru djina. No hamba la! Ya ahadi narenge nda mi na Abubakari, mzeye, hundri wadjo ukaze kiyemba. Tsanu wakati udja. Ngarufereshiya wa hukanya ni, muhundrwani maili ya honde tso sazi. Muhundrwani harumwa e Ngazidja, hundri hudja wa haina ni, muhundrwani masiwa. Au katsa ile masiwa da djaba na bahaka za kiyemba. Ahlan wa sahlan. Ngarufereshiya. Ahlan wa sahlan. Zinu ze nasaha za lazima ni wakati amanda unu ndo hamba.